Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Ntawm no ces peb tab tom tuaj mus yos hav zoov na yom. Peb yos hav zoov ces tuaj txog ntawm kev no ces peb yuav noj su ces kuv thiaj nres thaij peb na yom, sib sib caum mus seb peb yuav mus tua tau dab tsi na. Pem no yog txoj ncauj ke peb yuav pais na, saum lub laj roob saum no na yom. Peb tuaj nres ntawm tus dej no, noj su tag ces peb mam li mus na. Ok, peb sib cog saib mus seb peb yuav tua tau dab tsi na yom, cov phooj ywg sawv daws na. Noj su tam sim no ntag. Txhob tias kuv tseem laib pem ko taw li ib nyuag lav kev ntxiv thiab no ces tau lawm. Tuaj tuaj ib hnub no sab tas li os. Pais seb peb puas yos dab tsi tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb tab tom tuaj txog ntawm ib nta kev no ces peb yuav pais, peb tseem yuav pais toj na. Ces seb peb puas pom dab tsi, twb tav su dua lawm peb mam tuaj na. Ces peb tuaj twb tuaj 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 tau ib xuab moos ob xuab moos kev no lawm, tab sis mas peb tseem pais toj qhov no pem seb yog puas laib tsi na. Lub sij hawm no muaj txiv nyab xwb ces seb yog laib tsi mam li tsom tsom nej sawv daws tau saib na. Peb tsoom phooj ywg, seb peb noj su, tab tom tuaj txog no peb noj su na. 10 xyoo tom ntej no neb mam rov qab los tshawb ntawm kuv tshooj YouTube no saib na. Los, tus twg neb nrig nrig pas lawm xwb neb mam los zaum saib. Thuav pog mov los thiab. Tej no muaj ntau, diav rau. Nyob hauv tshooj YouTube lwm hnub thiaj tau saib os. Ntev tuaj ib zaug no sawv tav twg mam tau tuaj dua ua ke. Tshuaj qab los, qab los tiag tiag. Tab tom noj mov tag nrho no ces yuav sawv sim rov qab pais lawm. Me dej ntshiab si hauv no, hauv laj siab ntxiag. Tab tom yuav sawv kev mus na, peb mus seb mus nyob rau qhov chaw twg thiab pais puas muaj txiv li cas zov na, mam thaij rau nej sawv daws tau saib na cov phooj ywg sawv daws na. Tsheb nres pawg lug no xwb. Muaj yoov daj, muaj yoov daj, muaj muv sov no, muaj yoov daj, muaj muv muaj me tshaj plaws. Yog tab tom txhab li nrog tsheb lawm, peb pais toj. No mas tuaj hav zoov tsua no mas tsum npaj khawb khoom kho tsheb. Qab tsheb kuv muaj ib lub thiab tab sis tsis muaj koob xwb. Cov mus mus no mas muaj thiab mas tau, kheev laib los ko taw. Kuv los kuv nyuam qhuav muaj no xwb, yog kuv pais tshawb pem mas kuv yeej tsis npaj thiab. Tab sis hnub ib tos kuv mas yog tos yus tiv xav tias yog yus los mas kuv npau los luaj xwb. Los txog mas zoo los hloov ho tsis zoo los, zoo los yuav tsis zoo los pov tseg yuav tshiab. Yuav laj tshiab. Laj mas cov lub mev no tsis tau txhawj txog li. Nce lub roob no pem saud lawm. Ok. Peb sawv kev kiag tam sim no na. peb lem tsheb ces sawv daws yuav pais lawm cov phooj ywg sawv daws na. Ua kuj ua mus kuj mus no. Peb yuav nce qhov no saud. Pais kiag na. Pais kiag li qhov nej pom no ntag na. Peb tab tom caij tsheb hla. Nej no los pw pem no. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na yom, ntawm no ces peb tab tom tuaj txog kiag ntawm chaw yos hav zoov no na yom, ces peb yuav muab tsheb cab coj los xaus cia ua ke ces peb yuav mus na, peb mus yos seb puas pom dab tsi na yom. Sab yog? Tsis tau sab los? Tham maj das xwb yom. Caij tsheb yog, peb caij tsheb tuaj pw kiag ntawm chaw na. Ib sawv daws na. Peb yuav pw qhov no, tso tsheb no na. Peb mus yos seb puas pom dab tsi na. Dej nyob kiag ntawm no, ntsuab xiab xwb lawm. Txog kiag chaw yos lawm. So kiag no lauj, txog chaw ub. Koj tias kom rau txhob phwj phwj es. Noj me no. Peb yuav, peb yuav laim lawm, txog chaw na. Peb tuaj txog kiag pem hav zoov na, peb yos kiag na. Ces tab tom mus yos, yog ua ntej nram no na. Kwj ha qab quaj zom zaws, tab tom 3 moos tawm 4 moos no na. Tab sis tseem pem nrhiav chaw yos, yog no tseem nyob pem no na. Hav xyoob tsoom ntig xwb, puas muaj neeg twg nyiam yos ib yam yus? Ha, muaj qav tshaj yog ib pliag tsaus ntuj tuaj txhom mas tsis hais li os. Tsuas yog pem no wb ces wb lawv qab, sib sib thaij ces wb mam lawv qab na. Pab yog ua ntej los rau tod. Muaj me rheeb quaj zaws. Caum lawv pab yog no, sab tas no. Txog kiag hav zoov txeeg ntag. Ib tsob txiv nyab no los? Yeah, ces peb kuj nyob no xwb. Yeah, ok. Peb txog kiag chaw no na. Tsob txiv nyab no puas yog? Nyob kiag saum no los? Saum no puas yog? Tsob ntsuab saum no puas yog? Peb daim txiv nyob saud, thiaj nco qab thiaj pom. Peb toj pem no. Txias zias tsis sab yam. Koj saib qhov twg yog muaj hav zoov nuj txeeg kiag ces muaj kiag lub nyuam tsev qub qub ntawd so zov yos hav zoov lawm mas yog. Koj puas yog? Tab tom txog tom hav zoov, tab tom txog caij yuav mus yos na. Npua teb loj laij. Txog chaw yuav mus yos tam sim no na. Npaj pawg lug na. Pais yos tam sim no. Tuaj txog no pom ib lub roob tsheb rheeb no ces lam zaum no seb puas pom ib lub no. Kuv zaum zov no ces tsis pom tsis los li na. Ces kuv tua ib tug nas poob nram tsob ntoo no na. Poob kuv mus xawb seb puas laib na. Xawb seb puas pom na. Tsaus ntuj ces tsis pom tsis li los li na. Rheeb rheeb tej no tab tsis pom dab tsi li. Tua ib phom poob. Tua saum no poob hauv no. Teb poob kiag lug hauv no seb seb puas laib na. Poob tshuaj los hauv no. Seb puas pom. Tsis pom tiag ntshe. Nas me aiv tsawv xwb ntshe. Tsis pom kav liam cov phooj ywg na, mus nram chaw seb ces tua puas laib dab tsi na. Tsaus ntuj tsaus teb nti xwb na. Tseem tab tom yuav txhos qab no, taug dej txhos qab, muaj qab tus dej no me nyuam ntses coob tshaj plaws. Txog no ces tua laib tsi ces tub zeb tias tub zeb tua poob tug tom no na, peb saib seb puas pom. Yog ho tua peb phom tias koj tua los leej twg tua? Yog nrad tua los? Coob khua los? Koj tua, tib tug tua poob los? Poob qhov twg? Leej twg los? Kuv tua tib tug nas ciav tab sis kuv nrhiav tsis laib li. Pem pem tsis yog, kuv txog pem yog twb zaum caws vos saum tsob txiv nyab ces kuv cia khaws los zov hmab ntawm koj no pem xwb. Tsis, zaum caws vos kuv nws khau tshiab khi kuv ntshai tsam zov kuv xuav ob teg siv xuav kiag pem toj tuaj los. Ces kuv lem loo rov qab. Ub, tub tua laib poob tug loj tsis loj no. Ub, loj tshaj plaws os. Cov nas no nws loj dua cov tom tsev os. Koj poob nrov poog los koj zoo siab xuav yam. Nws reg tshee tshee los. Koj zoo siab khua los khawm os. Los, tub tua laib tus no loj tas tas. Kuv twb tsis pom ib tug dab tsi li yog. Pom tib tug yawg pem twb zaum caws pob vos saud. Twm, tus no loj tas zog, lub qe liab ploog. Tub mas tib kom tub nyob no kuv pem tab sis mas niag nplog nyob pem ces kuv tsis laib zov ces kuv zov hmab tua ib tug nas ces poob nrhiav tsis laib, tub tua ib tug twm loj kawg. Pem koj los, poob nws ib qho, yus mus nrhiav yus ib qho. Nrhiav laib kiag ib tug thiab, laib kiag ob tug ces los ua hmo ntag. Tso koj sim saib. Nas ces hoob twm. Me li me kuv tua ib tug, koj nrhiav tsis laib. Koj zov qhov no ces yog laib ob tug lawm. Cov nas tuaj rau nram tsob nram yawg, tuaj tsob nram yawg thiaj mus nyob ze tim ne yom, thiab txhob txiv txwm tshuav ncw rau tsob no. Tuav kuv saib kiag tso. Twb tuaj laib ob tug nrov toog, kwv tij tshee tshee tuaj hais. Ob tug, ib tug nas ciav los yog, ib tug nas ciav, ib tug hooj twm. No, los qab plab li ploog. Koj poob rau toog ntshe koj zoo siab xub, chaw do du koj ntsia ntsoov chaw yom. Los, pais nram chaw seb pab yog tua plab tsi. Kuv ces tsis ntsia tsi li yog. Los, kuv mam kawg. Kuv txog pem ces ib twb zaum cov vos pem kuv tsob pem ces kuv tsis khwj os. Peb phom peb tug yog. Rab hauv huam los khaws txiv nyab noj peb yog. Los khaws txiv nyab noj. Ua cas ti nkaus ze ze hwb koj tsis tua li. Ya lawm hwb os. Pom tus hauv huam los. Yog koj lam no nrov koj lam tos mas yog ntshe koj xauj ntshe twb laib tus tawm. Tim no muaj ib co nplog tuaj yos tid, tub thiab nplog zom ua ke. Koj tus noog pom nrhiav mas. Laib ib hmoov poob laib tus noog thiab peb saib soj. Zoo nkauj kawg yom. Loj laig peb yom. Zoo nkauj kawg yom. Loj laig. Tub hmo no tub mas kawg kuv ces tsis ntsia tsi li kuv. Koj ces twb zoo. Pab ib mus nrad hab seb pab yog pos lab tsi, cov phooj ywg caum ib mus nrad seb pos lab tsi na. Txog nrad mam thaij nej seb na. Pos lab tsi tub ces ua li lawv hais os, ncaj xuv, nab thoob su vooj luag. Tsis pub dim li hais yom. Pab yog lawm laim teeb nrad, pab yog los nrad lawm. Ha, ntses loj kawg los. Pab yog los ntawd thiab. Loj loj los. Ua, yog. Loj loj yom. Pab yog los. Nej tua pos lab tsi nkawd? Tsis laib tsi li. Neb puas pom dab tsi li? Tub pom ib tug nraj, tub tsis laib tua thiab los khaws txiv nyab. Ho kuv ces nplog txog pem ces niag nplog zov rab ntawm kev ho tub los rab sab tim ib ntawd ho kuv mus rau rab puag pem toj ces no, kuv mus rau rab puag pem toj ces niag nplog zaum cov pob vos tsob puag pem ntawd neb qhia kuv txob xub thawj pem na yom. Niag nplog zaum cov pob vos pem thiab ces kuv cia khaws los zov hmab kuv twb tsis pom dab tsi li. Ces neb tsis ntsib nas tsi los? Tsis laib tua los laib na? Puas laib na? Tsis pom poob. Thau neb cov nas los seb ho yog laib na. Nplog tuaj tas li nplog muab txhom. Neeg coob no tsis tau luag yos li os kuv. Yom, kuv tsis tau luag yos li, kuv tsis tau luag rhais ruam mus ris tshuaj pem tej no li os. Kuv tsis tau luag mus li, kuv mus ces kuv tab ib sij hnoos ib lwm ib sij hnoos ib lwm mus xwb kom lawv paub tias yog yus xwb. Tau luag yos li. Lawv yuav thau kiag los saib os. Laib kiag tug thiab na. Ib los ob. Xoom tus. No loj mos liab ploog, qhav qhav. Hooj twm lawm mas. Cov hooj twm no teb chaws no loj loj li no los mas. Tsis rub, cov hooj twm na no muaj tej tug daj rhuv xwb. Muaj tej tug tseem daj rhuv. Tus no, tus no, tus no ho loj dua cov tom no. Kuv tuaj tib tug nas civ no kuv los nrhiav tsis tau kuv tus thiab. Ho tom no mas loj dua hom no, hom liab no nkawd, ho tom no loj dua, hom no hom daj. Yog no hoob twm chaw qis na. Tub muab koj tus thau los tso kiag no thiab. Ob tsob txiv nyab pem ces cov nplog ces tua cuag ua rog pem xwb. Ib tug nas ciav ib tug noog. Tshuav ob yawg, los ob yawg, ob yawg laib thiab tab sis mas tshuav ob yawg ib ntsis seb ob yawg laib tsawg tus na. Seb seb. Tsawg tus, cheem zog. Tus koj hoob twm thiab. Wb zam kom txhob pom koj yom, ok wb mam zais koob. No na, laib uas ib, tub koj tus thiab yawg tus no los yog tib hom hoob twm na tub, nws loj dua mas. Cov hoob twm daj nkawd cov no na. Hoob twm liab lawm. Tab sis cov hoob twm no nws loj dua cov tom no. Tus koj thiab tus no. Ib tug, ob tug, peb tug, plaub tug, tsib tug, rau tus, xya tus. Hmo no peb kuj laib os, peb kuj laib os, npaum no thiab qav thiab, tsis xiam zaub lawm. Nyaj tsis laib noj mij lawm. Nas coob mas teb chaws no nas coob, nas coob thiab neeg coob dhau lawm. Yawg tua, yawg tua xya yim phom. Ib chim seb ob yawg los ob yawg tua tsi na ces peb tua cov no na. Nej leej twg tau noj hmo no ces los ua hmo peb noj. Tub tab tom rau siab ntso ua. Tub, hmo no koj tua laib nas hoob twm loj loj koj nquag los? Tau qhab nees los? Tus koj mov nplaum los? Twb muaj mov txuas ces ua mov nplaum mas. Ces hmo no tub tua laib ib tug nas hoob twm ces tub zoo siab tub los ua mov noj. Koj ne, puas laib tsis li thiab? Cov tsim nkawd los tub. Seb ho. Na, ob yawg no los ces ob yawg tua laib muaj plaub tsib tug no los ntxiv thiab na yom. Ces hmo no laib ze li 10 tawm tus na, laib coob kawg li na. Tsawg tus tub? Los. Ib tug yij no yog pom peb tug yij, tua laib ib tug yij xwb ces ob tug yog yij dim lawm. Cov pem koj cov neb tua laib pem koj thiab. Yog lub loj loj tom no thiaj pom tseeb. Mas kho ib sim kuv mam kho kom zoo thaij thiaj pom tseeb. Ib, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj. Thaij lub no ho. Koj tua, kuv kho kuv lub kom pom dawb tso. 11 tug los? Tus nas ciav ces 12, nas ciav ntxiv thiab 13, tua ob tug khuam, ob tug hoob twm khuam. Tus noog no ntxiv thiab ces 14. 14 tug los? Ub, laib ib ntwg nkaus yom. Tus ko yij puas yog? Ua tua ib hmos xwb laib npaum no kuj ok thiab yom. Ub, loj kawg. Peb cov no ces tsis ntshai koob li, tsis ntshai koob li. Peb cov tseem ntshai koob. Ntshai koob li, nej thaij cas kav tsij thaij na. Kuv twb yuav los tuav thiab. Noob zaub nyuj mus nram teb kuv twb nqa kev tib si. Nqa lub qhov pais tib si. Hais kuv tias tus nas tsuag ko es rau ntua lub ntawd kev ntawd rau xwb nkawd tub. Qhov dawb plab. Tsis tau yog ntsooj. Ntsooj kwv tw loj dua ntawm ko. Tus ko tsis tau yog ntsooj. Ko nas dawb plab. Nas tsuag dawb plab. Tsuag dawb plab loj zog yog tsuag tau na yom. Qhav tiag tiag ntawd na. Ok, me pliag peb ua tau siav log tau txuj lom qab qab mam li thaij nej saib na cov phooj ywg sawv daws na. Tom no na, laib ob tug me huv si daj rhuv, laib tus me yij. Kawm muab tus yij no hlawv ib teg thiab thiaj qab nkawd. Ob tug nyuam nas ciav ne. Ua, tub zeb koj tus uas vag. Tag hmo xwb kuj laib mus no na, mam li thaij nej saib lwm hmo ntxiv cov phooj ywg sawv daws na. Sib caum pais saib yuav tau cas na. Tod mus nyob kiag tib pliag zog. Cov phooj ywg sawv daws na, ntxim qab tas zog li. Tus no tus me yij. Cov siab koj yuav du lug. Cov kua quav ntawm koj, koj tsis muab tso saum nplooj ib tsam los suab zeb tas ne. Kua quav ntawm koj ntag ho thiab qhav ntag ho. Nas noj txiv nyab xwb mas kua quav qab qab os yog. Ua kua quav nas peb noj pawg hnyuv no ntag. Koj es koj twb tua laib nas, leej tib tug xwb a? Yog. Los. Yog hais tias tua nas xwb mas es txhob zov kauv mas nyaj laib tua li xya yim phom xwb ntawd. Teb cov kua quav, muab cov laus pov tseg ces yuav kiag cov mos ntawm koj ntag yog na. Xyaw kiag kua quav yij pem no kiag xwb. Ces kuv sib ntsib dua na, kuv yuav pais theej mov peb yuav hau tus yij no, kua quav yij no na. Chob qav na. Ci qav los yom? Tsis sab tias pom cov qav ho. Qav. Koj tsis ci kiag tus nas nrog. Tus nas tso pem toj no ces ci phij xej os. No tus nas tsuag na, qhav tas siab. Muab tus roob ris ntawd. Ok, ib pliag peb noj tso mam thaij nej saib na cov phooj ywg sawv daws na. Tam sim no tsoom phooj ywg sawv daws lauj, luag hais peb txiv neej yawg ces ntshaw plias lub sij hawm tam sim no xwb tiag. Peb txiv neej yawg ces ntshaw qhov tuaj kiag tom hav zoov, ci me nas daj rhuv, me qav daj rhuv, me kua quav yij, me kua quav, nas hooj twm, nas txheeb li no xwb tiag cov yawg. Ntshaw plias ces qhov no xwb na, qhov peb nyob tom tsev peb niaj hnub npau suav toog sib yaum tuaj mus ces kev lom zem li no xwb tiag. Tsis muaj dab tsi tshaj no li lauj kwv tij sawv daws lauj. Npawg Fej twb tsis npaum no, npawg Fej kuv tsis mus ho. Ib qho no ces luag thiaj hais tias no nas ci, nram no qav na. Tej zaum tus nas yuav sia lub nkawd los. Ces saum no kua quav, saum no kua quav nas puas yog? Kua yij los? No kua yij puas yog? Kua yij lawm, kua txob ntab nplos hauv no. Tsis tas li ntawd tom no yog kua quav nas. Khav tiag tiag sim me neej no ntuj, tsis muaj lus tib li na. Ho tus nas no thiab cov qav na no ces noj yaim tes noj yaim tes lawm. De kiag tus kwv tw nas ko no, kub hnyiab noj zom nrov nkawj kiag. Puas qab? Qab los? Qab kiag. Ntse yawg noj xwb ces kuv quaj ncauj twb sib lawm. Muaj puas nyob hauv hnab tiag. Ib sim ib tug nas dab plab los tsis qab, qab tiag tiag. Qab tag no mas. Ntim tag pom ib re no xwb na. Tab tom pom kev dawb lias, me kab me noog quaj zom zaws hauv teb no ces tseem tsaus nti na, tsis tau pom kev na. Tab tsaus saum ntuj ces tab tom pom kev no. Nej saib pliag seb puas muaj nas tuaj ces kuv tua pom laib nas cas na. Kev sib ntsib dua ib pliag na. Nej lam caum caum kuv mus saib seb pom tua laib tsi na. Txoj txiv nyab no pom nraj tib yig rheeb rheeb. Tej zaum kuj muaj nraj los khaws txiv nyab thiab na. Ces tua ib tug hooj twm poob rau nram no na. Kuv coj peb mus, ib tug nas xiav tsis hooj twm, nas xiav poob nram no na. Coj peb mus khaws tso na, seb puas pom li cas na. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm no ces npawg Vam Lis tab tom tuaj tsaws nas nram hav dej no na yom. Tsaws nas los yuav ua hmo rau peb sawv daws tau noj na. Yog no lawm, poob kis lus no na, dab nas xiav na, teb tau hauv no ntag na. Tus puag saum no los lawm, deb tas tas. Tej poob kis lus no ntag. Xiav na, tus no tag kis no na, teb poob kis luag, tej taub hau tshaj plaws plab sab tom no na. Poob pawg saum nraud toog, loj tas zog lawm. Nws sib ntsib dua pais nram chaw seb pab yawg puas tau los puas laib dab tsi na. Tag kis no ces tuaj laib tug nas hoob twm no, nas xiav, nas txheeb na, nas xiav plab na. Tsob txiv nyab no ces nas xiav plab, nas xiav plab xwb. Tua poj saum poob los poog los hauv no. Loj kawg, pais tom seb ob yawg tua puas laib dab tsi. Nag hmo tua ib tug poob no tab sis tsaus ntuj tsis pom nrhiav puas laib li na. Qhov tias tsaus ntuj thiab. Poob no na. Peb pais na, tua ntawm chaw. Tej ib tug nag hmo ntawd ntshe tsis pom lawm hos. Tus niam na, ces laib tus tshiab tshiab thiab ces no xwb ces nag hmo ces tsis laib. Rau qhov nag hmo Vam Lus twb khaws laib ib tug. Txog chaw na, yij quaj heev kiag nkaus pem yom. Pem lub laj roob ncaj ncaj kuv zaum pem muaj yij thiab muaj ib tug ho huam nyob ntawd ntshe, tus ho huam ntawd ntshe. Tag kis no ces laib tib tug xwb, tos tub zeb thiab nkawd los thiab puas laib cas na cov phooj ywg na. Cas tsim sab dhau ces qab los pw os. Peb cov u peb nyob tau thaj tsam ntawm no tau ob hmo peb hnub no, du cuag nas tuaj noj txiv qhib no lawm na. Sib ntsib dua, mam li sib ntsib dua lub sij hawm na.